Tuni hin video khat na sem kit tin na, hiche hi keiho family photo ahi in na. Ahinla kei ka peng nai poi. Hiche ka u alen pen nu ahi in, abana chu pu ahi in, abana chu ahi in, abana chu ahi in, abana ama ahi in, kei ka peng nai pon na. Khatvei zoom hin bol nge a. Chu ka u alen pen nu ahin, chu ka u alen pen pa ahin, le hiche hi abana ahin, na, ahin. Ban neicha tua hi kan vetsah diu tai a. Hiche ka u alen pen nu chu ahin na. Hiche a family ahi in. Hiche anoiya pa ahin na ka u alen pen. Hiche Father's Day ni a video chomcha bol ahin na. Hichu ka u te ho hi lim kap athase uvin. Lim khat cha neilou ahi. Hia chu ka hol le le. Ni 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 thum lang ka suhmang hi lim ho suhkim na ding ahi na. Ana hethem un lang. Hiche anoiya pa na. Anoiya pa hin hiche ama lim mama ahi in. Tin hiche a family hin akikim nai pouve o. Hiche abana ahin na. Choma family hi mi khat vang avat nalai cha jong hi o. Hiche hi kei chunga nu chet ahitai o. Amel hoi mama jing kei kilou in. Tua hero pa hiche hi o, hero pa neo lai. Veo, nalou. Chu ka nu le ka pa o. Hiche kei kahi tan. Hiche ka nu toh amou alen pen nu toh atupa alen pen ahitai o. Kei le ka insung mite nei ngailut uva le follow nei bol uvo o. Comment toh ka kipah e. Bye bye.